Mi nòmber ta Geraldine Schepenboer Paris i mi ta forma parti di direktiva di Kòrsou Solidario i Duradero. Violensia doméstiko ta un problema hopi grandi aki na Kòrsou i durante di Covid nos por a mira un oumento drástiko. Ta p'esei nos ta uni forsa pa kombatí violensia doméstiko. Building hopes and changing lives. Mi nomber ta Jeanne Henriquez. Violencia domestico ta un crimen y mester keda combati na un manera structuralmente. Parti di esey ta cu nos mester soru pa lugarnan safe, sigur, pa e hende muher y nan yunan cu a bira victima di e violencia aki. Ta p'esey nos mester bo sosten y bo donacion. Building hope and changing lives. Señor tur welkom, kon ta? Bon bini serka nos riba pagina entrevista ku awe un bes mas nos ban presenta bo e programa patrosiná den e kaso aki pa KSD. Nan tin un tremendo o nan tin un kampaña kaminda ku ta bay kuminsá start nos ta pèrdè un invitado ei. Un trayekto pa konsientisá un i tur riba entre otro maltrato. Laga mi yama welkom huntu ku nos Nasha ku ta i kaba den studio ta pendiente pa nos next invitado. Nasha kon ta bai? Kon ta Gravier, kon ta ku bo? Bon tardi seka bo, seka nos aki na Hulanda, anto bon dia na Kòrsou. Bon mòru, mòru mi a bisa. Sí, bon dia pa nos hendenan aya na Kòrsou. Promé ku nos kuminsá, m'a nota ku nos invitado ta keda su internet lòk aya fo'i i nos ta ward'el e subi bèk. Kon ta? Kon a bai ku siman? Bo sa, Gravier, drùk, hopi drùk. Lo bo bisa ku Covid diesnuebe, tur hende ta na kas, un tin nada di hasi. No, ta manera kos bo ta bira mas drùk pasobra ku tur reunion ta online awendia, ke mendi ku Bo ta ña bo henter dia eigenlijk bo ta bezig, di mainta te anochi. Anto e siman ku a kaba aki nos tabata bastante druk tambe ku e proyekto nobo aki di violensia doméstiko, tantu e inloopcentrum komo e shelter. I e ta e ta kanando, e ta kanando. Dus nos ta hopi kontentu, mas i mas hendenan ta sera konosí ku e proyekto, anto e idea ta pa nos sigui e luna aki, luna di desèmber i yanüari, sigui promové tantu pa e parti di hasi un donashon pa e inloopcentrum i e shelter, pero tambe pa nos por ya konsientisá, yuda konsientisá pasobra o ya organisashonnan ku tin kaba, manera por ehèmpel un aliansa òf Bos di Hubentut, keseinan, nan tur ta un hopi aña bezig kaba, ke no ta nada nobo. E organisashonnan aki ta masha masha konosí na Kòrsou den e, ban bisa, e sektor aki. Ke men di nos ta yuda kaminda nos por. Sí, esei ta sigur. Na e puntra bo mesora tambe, una bes nos ta warda nos invitado, kon bai ku reakshonnan despues di programa siman pasá? Hopi bon, hopi bon, foral m'a ripará ku nos invitado ku nos ta tin Raul de Wind a share hopi, nos a mand'el pa tur nos stakeholdersnan, nos a share riba nos mes página tambe, hopi hende tabata entusiasmá, anto mi ta kere ku e tipo di programanan aki ta nesesario. Banda di otro programanan naturalmente ku nos ta gradisí tambe ku bosan plataforma entrevista ku ta duna nos e oportunidat pasobra mas tantu hende bo por yega na dje mihó. Sí, esei ta sigur. Esei ta sigur. Di nos banda tambe maya basta reakshon positivo. Mes algu otro, algu ku no ta tur dia bo ta tende di dje den publisidat i un tema manera aba introdusí e siman pasá ku no ta masha sexy, un tema ku no ta tende ke papia riba dje pero nos tòg ta dialogá riba dje i mustra ku Tin manera di bisa er is werk aan de winkel riba riba e área aki. Ban spera ku segun ku nos ta bai mas i mas hende realisá i aseptá ku e tema aki ta temanan ku mester papia riba dje. Anto mas ku klaru ora ei nos por konsientisá mas hende riba e importansha di e programa aki. Um, Laga nos warda wak un rato asina aki. Mi ta maginá ku Nasha lo tin nos invitado ku mester tabata Jean Henriquez na liña. Um, un di esunnan den e kaso e presidente di Aliansa. Ma mi ta subi bek awor aki, ke nos ta ban kòmbersá un bes aki ku Jean riba e tópiko di awe i e puntonan ku nos a pone papia riba dje awe. Um, laga mi wak si nos tin, no, Nasha ta na telefòn ainda. Laga e kaba un rato asina na e liña, anto nos ta bai Nos tin Shan e ora ei huntu ku nos. Ma mira ku nos invitado a yega Nasha kami nos por kombersá. Introdusí den e kaso aki primeramente señor Shan Enrique. Shan, kon ta bai? Shan ta skucha nos? Shan ta skucha nos? Oh, na mi wak awor di. Mi ta ku e telefon ora. Sí, ok, mi ta mira ku, mi ta imaginá ku Shan ta yama Nasha pa na wak. Kiko ta lokual ku ta pasando? Shan ta kosnan ku por tuma lugá. Wak e programanan tur ta live. Tur programa ta bibu serka nos. No tin nada grabá, no tin nada ku ta pasa bèk despues. Abo ta esun ku bo pas'el bèk, abo ta esun ku por share e programanan ku nos ta pidi bo hasi tur dia por sierto pa asina nos por tin muchu mas reach bou di nos hendenan tantu na Hulanda, Kòrsou, Cuba i tambe Boneiru, Sint Maarten, tambe otro islanan. Anto ora bo share e ora ei mas hende lo sa, mas hende lo kontribuí tambe ku tur nos programanan ku nos ta duna riba e página di entrevista ku Laga mi wak, no, mi ta mira Jean ainda bezig na telefòn, dus mi ta keda na solamente bezig na telefòn ainda. Pero awe nos a papia di un tópiko, mi nos bisa kaba, ku no ta masha sexy, no masha dushi, pero ta kos ku mester papia riba nan, mester dialogá riba nan pasobra ta realidatnan, kosnan ku ta pasa den nos komunidat tambe. I mihó bisa no solamente nos komunidat, pasobra na mundu henter ta pasa den tipo di kasonan asina aki, pero awor aki mas ku klaro nos ta pendiente pa wak kon di parti di e organisashon ku ta lantando awor aki na Kòrsou tambe por duna un man den asuntunan di violensia di hende muhé aya na Kòrsou. Mi nomber ta Jeanne Henriquez. Violencia domestico ta un crimen y mester keda combati na un manera structuralmente. Parti di esey ta ku nos mester sòru pa lugánan safe, sigur, pa e hende muhé i nan yunan ku a bira víktima di e violensia aki. Ta p'esei nos mester bo sosten i bo donashon. Building hopes and changing lives. Hey mi rumannan kon ta? Ami Juniel Adelina ta hopi kontra di violencia domestico. Asina ta ban uni y kita e violencia domestico duna mas amor y atencion na nos parehanan. Bon spera di konta ku bo. Mi nòmber ta Geraldine Schepenvoer Paris i mi ta forma parti di direktiva di Kòrsou Solidario i Duradero. Violensia doméstiko ta un problema hopi grandi aki na Kòrsou i durante di Covid nos por a mira un oumento drástiko. Ta p'esei nos ta uni forsa pa kombatí violensia doméstiko. Building hopes and changing lives. Si nos por tin Nasha worde hunto cu nos bek, nan tin shan ta trahando riba su internet ahi na Kòrsou. Shannan, nos no ta ban papia di politica, pasobra nos sa con e situacion di internet ta na Kòrsou. Ban spera cu mas dia posibel shan por logra drenta hunto cu nos. Tòg, Nasha? Sí, ban spera ku sí, el a bole sali afó awor ke atrobe pa wak si e por drenta, si e tin sonido. Problema ta problema di sonido, pero sí, Javier, manera nos tabata papia, ku bèrdat ku ya e tipo proyektonan aki no ta proyektonan ku ta sexy, no ta tin hopi tabú ainda riba e tipo di onderwerpnan aki, pero ya tiki tiki nos ta nos ta yega. Awor, ora mi a menshoná un ratu over di violensia kontra hende muhé, mi mester menshoná violensia doméstiko, pasobra Bruce Bernardina a skirbi esei den e komentario. pa hende muhé so, pero e proyekto ta violensia doméstiko plus. E ta kuadra, Nasha? Eksaktamente. E ta tantu pa hende hòmber komo hende muhé, tantu hende hòmber ku hende muhé ku nan yunan ku por ta víktima di violensia doméstiko. Esei ta konta pa e shelter, pero pa loke ta e inloopcentrum e ta konta eigenlijk pa tur sorto di trauma, no solamente e trauma di violensia doméstiko. Ja, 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 ok. Ja, mi atrobe, ke mi ta kere ku no ta logrando pa drenta. No ta logrando, lag'é, lag'é purba atrobe. Nos ta warda riba Jean pa e por drenta, pa nos por start ku nos invitado aya for di Kòrsou, kende ta señor Jean Henriquez, presidente di Aliansa, no deskonosí pa niun hende na Kòrsou, sigur no riba e tema aki. Mi ta kere un tema ku Jean pa hopi aña a bin ta vociferá su mes riba dje. El a bin ta splika i mustra ku mester hasi algu mas urgente posibel pa esnan ku ta víktima di violensia doméstiko. Anto mas ku klaro awor aki ta tin un momento ideal pa huntu forma un mokieta anto asina ban wak si por yega na e deseonan ku entre otro Aliansa tin, pero hopi hende mas tambe tin den e kaso aki. Laga mi wak awor aki mi ta kere nos tin Shan, mi ta spera ku awor si Shan ta skucha nos. Shan, bon dia. Sí. Shan, sí, bon dia. Bon dia, Javier i Nasha. Bon dia, Shan. Sí, sí. Bon dia. Bon dia, contento cu awor si e internet ta funcionando, nos biba un conversacion rato asina aki. Mi ta sinti manera Jan ta pega tin ora, Nasha. Sí, mi ta kere tin vertraging, mi ta kere tin un tiki vertraging. Bo ripara esei? Sí, mi ta sinti ke tin un delay. Sí. Internet. Ba, ba haci mi pregunta no, to? No, mi no hasi pregunta. Si Jean tin mas kos habrí den banda di banda, sea Facebook, YouTube of algo asina ei, por fabor si Jean por sera nan, anto esei ta yuda ku nos por haña un tiki mas mihó konekshon pa ku e Sí, m'a programa. paga e, claro, m'a m'a paga e telefòn. Ok, Anto ok. verder ta e router ta sende. Ok, ok. Ya, laga nos ban kuminsá. Un tema ku por ta sigur Jean tin hopi aña ta papiando riba dje, pero no ta tur hende ta hopi aktivo riba e tópiko aki. Pero laga nos introdusí primeramente un ratu Aliansa, Organisashon Aliansa. Kiko esaki ta para p'e i ken ku ta forma parti di e organisashon aki? Ok, e um, aliansa ta un dos kos. Ta un fundashon um, ku a tuma inisiativa a sali for di organisashon traha riba tereno doméstiko. Na 2017 nos a haña komo parti di e trabou ku nos ta hasi ta importante pa lanta un fundashon pasobra e asina ta bira mas fásil pa nos por buska fondo pa e diferente trabounan ku nos ta hasi. Pero de fakto for di 2010 Komo un parti di aliansa nos ta trahando kaba. Anto na 2011 na morto di na asesinato di un miembro di e organisashon Bos di a haña un formashon mas grandi di e aliansa ku ta konsistí di esnan ku ta traha riba violensia doméstiko so i esunnan ku ta traha riba violensia kontra di mucha. Nos a join forces anto el a bira un aliansa. Esei ta trahando for di 2010, pero na 2017 nos a krea un fundashon pa e parti pa nos sòru pa e parti hurídiko di tur e trabounan ku organisashonnan no gubernamental ta traha na dje. Awor aki e plataforma ta konsistí di 27 organisashon ku ta yuda den e trabou kontra violensia doméstiko i abuso di mucha. Ok, lei di tende esakinan. Ora Shan bisa 27 organisashon, no? ta kos ku Jean por bisa nos ta kuater organisashonnan aki, pasobra mi ta bisa organisashon ta algu hopi grandi ora ei. Bueno, mi no, mi no sa tur organisashon for di mi kabes, pasobra mi no a pone e lista banda mi, pero entre otro, formando parti ta entre otro Amnesty International, CAFRA ku ta un organisashon regional, tin Kinderbescherming, tin Skuchami pa e salubridat mental, tin organisashonnan di iglesia, tres diferente organisashon di iglesia, tin un tin tres diferente organisashon di trahadónan sosial, entre otro now, entre otro SWS, anto esun de laatste ku a drenta Grevisha. Ke men e kantidat di organisashonnan ku ta hopi diversifiká, pero por ta ku nan tin violensia doméstiko den nan protokòl di kiko nan ta hasi i por ta ku nan no tine, pero nan ta hopi e kasonan di di violencia domestica ke tra ku otro. Ma lubida, por ehemplo, Hoben Goberná tambe ta forma parti, Jeugdreclassering tambe ta forma parti, Slachtofferhulp tambe ta forma parti. Te men asina, 27 di e diferente organisashonnan aki. Interesante. Ora nos menshoná violencia doméstiko, Jean, esaki ta kosnan ku por ta den nos komunidat, nos mi wak mi mes un rato saliendo for di publisidat, nos ta duna hopi atenshon na dje. Ki ta e motibu ku nos no ta duna hopi atenshon na violencia doméstiko? Pasobra pa siglo nan a siña nos ku problemanan di kas ta keda dentro di e kuater murayanan. E men bo no ta bo no ta papia ku otro hendenan over di esaki. Anto dor di esei bo ta haña seka hopi hende ku ta eksperensiá e violensia doméstiko, bo ta haña un bèrgwensa pa papia over di dje, lòs for di e e parti prinsipal ku e víktima tin ta e miedu di miedu di tur e abusonan ku ta por wòrdu kometé kontra di dje. Pero bèrgwensa pa papia over di e punto aki pasobra tur kaminda, inkluso iglesia, nan ta bisa bo ta un kestion privá, a pone ku hopi aña largu no ta tin un forma na drechi pa yuda violensia doméstiko. Ku e fenómeno ku a bira kada bes mas fuerte rònt mundu di feminismo, feminismo a pone violensia doméstiko riba riba agenda di organisashonnan internashonal, anto esei a pone ku e yudansa por a bira mas mas visto e ora. Mi ta ripará ku mi bateria ta baha, dus mi ta pone un ratu e bateria pa mi kere ades. Ok, nos wara. Ya. Ok. Um, mi ta ñami diferente app aki nanan. Sí, nos por sigui? Sí, nos por sigui awor aki. Nancy, bo, bo ta ahí? Sí, mi te, mi te. Mi te kera puntra bo, pasobra mi no sa kon abo ta bo tin e sonido. Si bo ke pa ami sali un rato drenta bek. No, segun mi e no ta sintá serka nos, e ta sintá serka na e internet di Kòrsou mes. Si nos por hasi hopi kos kuné. Loke nos pasa, nos ta basa ta ora ku Jean ta papia, laga mi ku bo sera nos micnan, asina nos ta nos ta duna Jean un tiki mas um bisa speed pa loke ta trata e e e sonido. Pero nos no por hasi masha kuné ta e internet di Kòrsou mes ta ta vertraag e sonido asina. Ok, bon bon, si. Um, laga nos ban tiki riba riba 25 di november. Ma tende e fecha aki. Kiko Jean por bisa nos di 25 di november? Ok. Ku 25 november ta un dia internacionalmente ku Nashonnan Uní a pidi mundu pa nan para ketu i reflekshoná tokante. E internet ta hopi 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 malu. Segun mi no ta entende kasi nada mas. Si bo kita bo bo. Sí, exactamente. Internet ta hopi malu, bo ta bo ta tende un pida, bo ta tende mi ta haña jammer pasobra bo ta bo ta perde henter su mensahe eigenlijk e ta dunando. Mi ta propone, mi no sa si lo ta un bon idea pa e sali drenta, anto si no pa otro siman e ta ei bek. Sí, korekto. Sí. Por ta nos por wak, si mi ta kere si por ta nos por wak un kaminda, ya, tur dia bo ta siña mas, no wak un kaminda sentral ku tin bon internet, anto ku einan nos laga invitadonan bai pa hasi e programa. Exactamente. E internet ta hopi, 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 hopi malu. Sí, sí, sí. Anto esei ta pone ku bo no ta duna un bon programa asina, un bon informa. Abo sa un tiki mas di dia 25 di november, Nasha? Sí, lo mi por konta algu, pero naturalmente nos no ta e organisashon ku ta organisando e evento, ta Aliansa ta hasi esaki ku tur e stakeholdersnan ku ta serka nan. Pero mi sa si ku manera Jean a bisa awor ei ku Nashonnan Uní a pidi pa buta e dia ei komo un dia di enfoke pa e problemátiko aki. Anto ya, binti dia 25 lo bai tin un evento bastante interesante i grandi na Kòrsou. E evento ta eigenlijk nan lo bai hasi henter un akshon rondó di e tema di sapatu, pasobra e sapatu ta e símbolo mundial ban bisa di violensia doméstiko. Anto den e ideanan aki tin ideanan pa dekorá sapatu, anto e sapatunan ei bo ta entregá nan na Aliansa, anto lo ta bai tin un evento riba Plaza George Correa kaminda ku nan ta bai kologá e sapatunan den palu. Banda dje esei lo ta bai tin riba e plasa lo ta bai tin diferente rònchi, nan ta bai traha hopi ku e forma rondó, anto den e rònchinan ei lo pone tambe nòmbernan di e víktimanan ku a muri, segun mi ta treshen di shete, mi sa presis, pero treshen i algu di víktimanan ku a fayesé na Kòrsou di na man di femisidio, violensia doméstiko, ke men di mi ta kere ta bai bira un evento bunita, bunita, un bunita momentu pa nos duna e problemátiko aki mas atenshon. Sí. Mi ta na mi wak, mi ta shana bini bek, laga nos wak pa último biaha si nos por tin un mihó konekshon tòg pa nos por kontinuá ku nos invitado Jean Henriquez. Jean ta ei bek? Sí. Sí. Ban spera awor di aki ku internet ta bai poko mas mihó. Nos a bisa caba si nos ta ban purba pa otro siman cu Dios ke. Invitadonan tur bai un caminda central enton y nana nos haci programa caminda tin un internet un poco mas stabilisa. Si. Um, Jean, um, Nasha cuminsa conta hoy un tiki di e, e evento di dia 25 di november. Ki Jean por bisa nos um, riba e evento aki? Ok, ta asina aki cu aplica caba cu 25 di novèmber ta un dia internashonal kontra violensia doméstiko i awor aki ku Nashonnan Uní a bisa hasi dieseis dia di aktivismo. Esei ta men kuminsando 25 di novèmber dies di desèmber ku ta e dia internashonal. Nos. E internet a keda kai afó. Sí, e internet a keda kai afó, ke nos ta kere ke mes un problema. Mi ta manda Jean un bes aki un bericht pa mi bis'el ku mi ta kere ta bon pa nos plania pa otro siman e ora IPT. Anto en bèrdat di un lugá podi ser mas sentral kaminda tin un internet mas lié. Korekto, korekto. Ami, ami, ami bisa un komentario poko sarkástiko. Siman pasá nos tin prome minister i nan internet tabata bon bon, ku importá nos sube forte bo su internet e ora ei. Pues einan si nos ta en bon internet pa nos por hasi programanan. Pero en berdad, um, lo ta bon pa nos uh, skucha di, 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 di un hende di Aliansa otro siman ku Dios ke, pasobra di ainda nos tin un par di dia prome ku dia 25, anto pa nan por splika mas di e intenshon di dia 25. Um, mi ta bay pidi kolega Tico Vos tambe wak si den siman aki e por um kombersa ku hende di Aliansa un ratu, nto asina e tòg yuda promové e aktividat di dia 25. Ban un ratu riba riba um e lokual nan kuminsa so por ehèmpel siman pasá riba dje uh kandidat di violensha doméstiko, pero sigur pa loke ta trata e shelter etcetera Nasha, kon plannan ta kanando pa esaki? Bon, e plannan ta kanando bon. Nos ta bezig ku esaki, nos ta bezig foral ta buskando fondonan pa por realisá e proyekto aki. Ta un proyekto bastante grandi, pero ku ta hopi nesesario na Kòrsou pa nos tin un tantu un shelter mas aserka, pasobra esaki a wòrdu menshoná tambe den e plan nashonal di violencia cu lo mester bini un shelter acerca pasobra cu e shelternan cu tin no ta suficiente y vooral awor aki cu covid 19 nos por mira cu e problema aki ta bin mas dilanti cu mi ta kere cu ta un problema cu semper a existi naturalmente pero bo ta ripara toch cu awor aki tin mas tin mas hende ta sali pa víktimanan ku ta bisa ku nan ta bezig ta sufriendo di violensia doméstiko. Ke men di e proyekto nos ta bezig ku e parti vooral di fundraising pa wak kon nos ta yega na e fondonan di un forma duradero tambe pasobra bo no por tin un proyekto asina aki ku no ta pa un aña òf dos aña. Ke men nos ta bezig ta wak diferente Ban bisa direkshon kaminda ku nos lo por apliká pa fondonan, nos ta bezig ta wak fondonan europeo, nos ta bezig ta wak fondonan for di Nashonnan Uní mes tambe, ke men di tin diferente kaminda ku lo bo por kana, no ta fásil pa bo yega pasobra e tipo di aplikashonnan di grantsnan, di fondonan aki ta bastante kompliká, pero nos tin un grupo di hende ku nos ta trahando kuné, boluntarionan, ku ta yudando ku e parti aki tambe, hendenan ku ta spesialista riba e tereno di hasi aplikashon pa fondo internashonal. Pasobra manera mi a splika bosnan siman pasá, no tin awor aki na Kòrsou e sèn pa por supsidiá e fundashon nobo ku ta bai hasi e parti di tantu e inloopcentrum ku ta un multifunctioneel centrum komo e parti di e shelter. E ta, e ta, e ta, e ta un kos bastante grandi pasobra ku bo ta hasiele ku un bista riba futuro, bo ta hasiele ku um, ideanan pa hopi aña e inloopcentrum aki por sirbi nos komunidat. I, i bèrdat ta ku nos mester di algu asina aki, por ehèmpel na Boneiru, no masha Tiki dia pasá, tempu pasá nan a habri un shelter tambe pa hendenan víktimanan di violensia doméstiko, ke men por di ser djenanan tambe nos por siña dikon no, wak kon nan ta hasiende pa nos hasiele mas o ménos meskos. Ya, ya, esei ta importante, mi ta kere dor di bisa último aki wak kon nan hasiele pa nos tambe por siña for di dje. I mi ta kere ku Tur dia mas i mas tin kasonan di violensia doméstiko. Nos a tene siman pasá tambe ku sigur despues di Covid mas kaso, e kasonan su registrashon a bira mas hopi. Paso tur hende ta huntu riba otro den kas, entonces esei ta pone ku violensia doméstiko òf hopi hende riba otro kontinuamente ta krea frikshon, ta krea wrijving manera di bisa na hulandes. Anto esei ta krea bai para kaba na violensia doméstiko. Polis tin bastante kaso registrá riba esaki, pero ta kos ku ta mi bisa ta mustra ku mester bai atendé ku esaki mas lihe posibel. Sí, bèrdat ta ku a yega e momentu ku realmente nos no por warda mas. Nos no por warda pa bisa nos ta bai hasi el otro aña, òf aki dos aña, òf aki tres aña. Ta p'esei nos ta buta nos skoudernan bou dje proyekto aki pasobra nos ta mira e nesesidat ku tin pa bini un shelter nobo i pa bin un inloopcentrum pasobra esaki lo sirbi nos komunidat den tur forma. Pasobra manera mi a splika bosnan awor e inloopcentrum no ta solamente pa víktimanan di violensia doméstiko. Esaki ta pa tur víktimanan di tur sorto di ku tin tur sorto di trauma. I Kòrsou mester di un sentro asina ki kaminda ku ku ta multi multidisiplina, ke men di bo tin spesialistanan riba tur sorto di tereno ku ta sikiatra, sikólogo, trahadónan sosial, etsetera, etsetera, ku ta huntu den e mes un un sentro, anto ku nan por traha huntu di e forma ei ku ta muchu mas tambe efikas. Nos ta mira esei tambe na Hulanda, por ehèmpel, ku bo tin eseinan. Korekto, si aki na Hulanda e ta funshoná asina, kaminda bo ta haña bo ku tur hende lo ta huntu den un un stichting, anto i den ta duna e behandelingnan nesesario. Mi kier sa ku nan lo mester hasi algu na Kòrsou banda di Capriles nan ke men Capriles a bira manera un paraplu anto ku diferente stichting bou di dje pero tòg loke nos papia akinan di dje ta otro, ta bon bo bisa si, no bisa ku si pero tin un Capriles kaba. Exactamente, sí. Ma ripara, ma varios hende ta menciona Capriles, esaki ta enteramente otro cos. Sí. Sí, sí, ta bon pa nos hendenan sa. Anto esaki ta mas enfoca um, riba e hende mes por cana drenta tambe. Um, Exactamente, ta, sí. Esey ta e henter idea cu bo ta preveni e tipo di um, sucesonan aki, anto cu um, e precaucion, e, pa, e parti di, di precaucion ta eigenlijk mas, ta, mas of Igual di importante ku e parti di kura. Ke men di bo mester di tur dos. Laga mi splika por ta un tiki na Hulanda kinan ku e ta bai, anto mi ke duna un diferensha un tiki pa ku Capriles ku hende por komprendé. Si mi ku e Capriles anto ami por sierto por papia un tiki hopi serio dje so m'a lanta den Americana Camp dus m'a konosé e área bandanan semper. Mi tabata Un punto di mes dikon e lugá ta será asina ku muraya haltu. Entonces ta un dje kos ku ta hasiel ménos lagdrempelig, ménos aktivo pa un hende ku tin nesesidat por yega i pidi yudansa. I mas ku klaro Capriles ta un un organisashon di gubernamental ku nan tin ku kumpli ku sierto protokòlnan, sierto eksigenshanan ku gobièrnu ta pidi. Awor nos ta piensa di algu ku no ta di Gobernashon ke mendi e hende por yega mas liye, e hende por bati mas liye na porta. Mi ta imaginá ku lo tin sistemanan próksimamente di email, sistemanan di WhatsApp, sistemanan di telefòn ku hende por yama òf manda un mensahe pidi yudansa, dialogá ku un sikólogo, dialogá ku un sikiatra den un forma manera. Awor aki na Hulanda nan mayoria tratamentu sikiátriko òf di sikólogonan a sigui normal via di sistemanan online. A krea tur tipo di plataforma, asina tur tratamentu a sigui aki na Hulanda. Konsekuentemente, bo drèmpel ta muchu mas abou pa e hende por yega. Anto esei ta lokual ku nos tambe ke bai logra ora ki aya na Kòrsou. Eksaktamente, esei ta lokual bo ke. Bo ke pa e hende por yega e sentro fásilmente, ku tur konfiansa, pasobra bo mes sa den nos kultura no ta asina lihé nos ta konfia hende. Pa bo yega na e punto ku bo ta bisa, ok, mi ta, mi tin ku hasi algu, mi por sigui den e situashon aki mas, òf abo mes, òf podisé un mama òf un ruman di un hende òf un amiga ku sa ku su amiga ta bezig òf su amigu ta bezig, ta sufriendo dañonan físiko òf mental, por yega na un sentro asina aki pa pidi yuda ayudansa. Mi ta kere esei ta hopi hopi importante bèrdat, anto ta bon ku bo a splika e diferensha pa hendenan por komprondé e parti di e drèmpel ku por pone ku un hende no ta bai presentá su mes asina li. Sí, korekto. Mi ta kere nan sera ku nos mant'é pa awe te aki. Sí. Otro siman ku nos ta bini bèk e ora ei ku tòg mi ta spera ku Jean mes lo por ta ei, pasobra Jean sigur komo un dje eksperto, un dje esnan ku hopi konosementu dje materia aki lo por amplia ku nos riba esaki i mas hende tambe di Aliansa ku mi ta kere ku mester haña mas publisidat. Aliansa ta haciendo un gran trabou na Kòrsou i ta masha masha poko mes bo ta haña ku tantu organisashon asina por uni. Sí. Ami ta un dje esnan ku ta maneha hopi informashon for di Kòrsou. Anto bo no ta tene nada, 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 nada robes ku ta bai den un aki un ta trahando duru, lo mi ta spera ku Kòrsou lo sostené i mira balor di organisashonnan, organisashon manera Aliansa asina aki Nasha. Sigur, sigur, Gravier. Mi tambe ta kompletamente di akuerdo ku bo. Mi bibando akinan na Hulanda hopi aña kaba no tabata ni sikiera konsiente, mi no tabata na altura ku tabata tin un organisashon manera Aliansa. Bo por maginá bo ku ta konsistí di 27 organisashon òf fundashon ku ta den e organisashon ei, anto pa tur hende traha huntu ku otro, anto mi a komprendé ku e e kolaborashon ta bai masha masha bon mes entre nan ku nan. I mi ta kere ku ta bon pasobra kaminda esun bovoorbeeld ta deal ku podisé hendenan indokumentá, e otro ta ku bovoorbeeld pastoral di famia i hubentut, e otro ta esun di hóbennan abuso kontra mucha, keseinan. Anto bo ta tur bou di un paraplu grandi kaminda ku Durante reunionnan bo por tackle cierto problemanan, so pibia e problemanan ta cross, no? Ke men di sea sea ku ta por ehempel un mucha ku ta su mama ta sufri di violencia domestico, anto e mucha tambe ta wòrdu batí na kas, ke men di bo ta mira ku tin esaki. Anto Sheila Alberto ku ta di Bos di Hubentut lo ta huntu ku nos tambe den e programa aki, mi ta spera ku ta otro siman. Anto e ta bai papia juist di e link ku tin entre abuso di mucha anto e parti di violencia domestico ku mi ta kere ta bai ta hopi interesante. Si, sigur, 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 sigur. Ok, laga nos lag'e te kinanan, anto otro siman nos ta bek na mesun ora djadumingu, nos lo bai te mitad di tres di Hulanda ku ta mitad di dies na Kòrsou. Esei nos ta bai te otro siman ku dje. Manera mi a pidi ultimo dianan aki permití mi pasobra e kambio di ora ei e ta bloa bo mentu diki. Ke men di te otro siman ku dje ske. Masha masha danki un bia mas. Ok si chau. Ok. Mi nomber ta Jeanne Henriquez. Violencia domestico ta un crimen y mester keda combati na un manera structuralmente. Parti di esey ta cu nos mester soru pa lugarnan safe, sigur, pa e hende muher y nan yunan cu a bira victima di e violencia aki. Ta p'esei nos mester bo sosten i bo donashon. Building hopes and changing lives. Mi nòmber ta Geraldine Schepenvoer Paris i mi ta forma parti di direktiva di Kòrsou Solidario i Duradero. Violensia doméstiko ta un problema hopi grandi aki na Kòrsou. I durante di Covid nos por a mira un aumento drástiko. Ta p'esei nos ta uni forsa pa kombatí violensia doméstiko. Building hopes and changing lives.